Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o, kha khaino jotono kaham wngna hinwi, hinkhe ang bo kaham no hinkhe nok tini ani kisa makeup bo khaijak nugwi tongkha na, hinkhe tabuk chwng thangwi tongo Durga Puja o berna bagwi. Tak tam tongo horni 10ta. Hinkhe yang jotono ready wngwi chini nogo mang phailaijak. Mo to bura sa wng tongkha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng nogo sinai ta. Sachwk phaimani tak phano sachwk baya khu. Oro phai se phuta phula nai tongo. Phula, buko yang sala na nachuka na. Nachuka pa. Tul bul he tini waisa jeans kanjak. Oh, mwkhang phuta suka blasa. Hai di ba. Kor suka. Yang khe hello hindi. Hello. Tam hello, to kon thok lai jak. Ai ba. Hingke? Wow. Rajak sugani mwsamung. Tripura ni top. Nwng. Ta chomni o, oro bo sakai hwnkhe ba, oro bo kisa nai thangsino hwnwi phailaimani ta. Hingke iko naidi oro ni puja yang chulbuli hingke photo bui tong. Tabuk hingke chwng kisa oro kolomani bagwi fan number sai tonglai ro jotono aswk laiwi. Chwng o jagani Bon Kumari o thangwi tongo ta, Bon Kumari chomni o aro bo kayo hingke ba aro bo nainani bagwi. Hingke apai khe bo jaga thangjakno sai manya kho. Norok chini Motu Patlu naina hingke iko nugwi mano. Ya hingke Patlu, ya hingke Motu. Motu aur Patlu ki jodi. सुंदर है। Hingke chwng tabuk hingke Mandai chomni sok paikha, oro bo Durga Puja kayo hingke ba oro bo habwi naithangsini hinwi phaimani le jaga se kwrwi mayang tongsio borok bangmani, hingke aswk o borok bangya. Tabo motamuti bang drop ta. Naikha hinkhe joto jagano gurugwi naina nango, hai sa aram nangya. Hinkhe tabuk hinkhe ang oro kisa khulumui tabuk hinkhe chwng o jagani nokho sinai. Hinkhe sapha si berai kho yang mwkhang khe le kolomani mar wngwi tongkha, hinkhe yang mwkhango thapla phuljak, abo to kak bainai kolom kha hinkhe bagwi nobar tola kisa cha chai ma tong sio je jaga haba jagani fan thepjak hinkhe bo kisa nobar cha chaiwi baba thangwi rest khai ma thangwi tong sio ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng Bon Kumari thangwi tongo, tangwi hinkhe aro se nainani bagwi chwng phaimani, hai phano chwng ayango Mandai chomni, hota chomni gurugwi nai phaikha ta. Hinkhe oro hinkhe chwrairokni bagwi phutla rok, silai rok, balloon rok phalwi tongo. Hinkhe chwng Bon Kumari to sok paikha, hinkhe naidi lamani simi ni se dogan o se line khe naithothok khe rijak. Hinkhe borok bo motamuti no bango, tabuk hinkhe chwng ayango bisingo habwi sinai ta je jaga puja kai o jaga habwi nai. Hinkhe bisingo habnani hinwi phaimani nahari line se waisa kolokma khe romlaijak. Hinkhe omo borok kwbangma nugwi nogo se phikthana muchung sio ang khe. Oro habna bagwi se aswk khe line kolokma kolokma. Habna phano muchung liya nogo phikthana muchung kha. Hinkhe yang teibo mane habru ta je sinjak no simi habru o hinkhe chwng khe habna nai yang tongo. Waisa no gate gut sabai kalang muchung tong ang tamo. Mane atwi feeling tong hwnkhe tabuk khe aswk khe borok kwbangma norok no. Sulbuli ice cream pai tong phai bo porjan tabuk chwng phai se. Saimano hwnkhe chini bagwi ice cream painai tongo, tabuk hwnkhe chwng oro chana bagwi line romlaijak ta, chanani bagwi. Hwnkhe chwng ah jaga belai borok kwbangmani bagwi nailiya tabuk hwnkhe jerainai o thangwi tongo. Dol jotono oro borok belai bangkha party habano hwnwi tang thangwi tonglaijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Bon Kumari ni simi jerainai jora himwi thang tongo. Tini hwnkhe yakung samani mwktwi thanglak. Hinkhe o jaga hinkhe college chomni o onek no naithothok khe oro bo Durga Puja kaikha. Hinkhe naidi puila first gate rogo bo ang belai kheno decoration khaimani naithokjakha. Hinkhe oro bo motamuti borok bango, norok bo yang twi rok laikha hinkhe habwi nai thangmano ta se oro photo shoot khainani bo phataro naithok naithok khe tangjak. Hinkhe tabuk hinkhe chwng photo rok bujak baiwi o jagani thangwi tongo Jirania bazar o. Hinkhe Jirania bazar o bo naina muchungo hinwi phailaimani hinkhe ani logi tongnai mwnai songo Jirania bazar naina muchungjago hinkhe ba chwng oro ni simi himwi thangwi tonglaio taisa. Mwnai hinkhe tini belai kheno tongthokjak sukha tangwi hinkhe bo tini chini logi ma beraio tokjwkni logi tokla masa hinkhe tongthokya diba. Mo hinkhe Jirania ni first gate hinkhe je yang twi line rok to nugwi tongkhana hai ta belai khe naithok sukha ang khe jaga photoshoot rok bo khailaikha chwng. Hinkhe o lighting o tamswk naithok khe nukha saisi maliya, kawa se kuphur hai khe nuk tong sio sak sak, hinkhe builai no naithokjak naithokjak sak sak naithokjakma ma tong sio ang khe. Hinkhe ani logi tongnai rok sakha ta oro tini naithokjak sukha ang mani buko buko naikhe na hinwi phailai tiro borok hwnwi. Chwng Jirania ni Durga Puja kaima jaga to sok paikha, hinkhe oro bo wa rijak, bwrwi ni bwrwi alada chwla ni chwla alada khaiwi, hinkhe tabuk chwng oro bo himwi ma thang tonglaio, yang mwnai song khe last o himang himang tini mar kheno leng sukha ang khe. Hinkhe oro phai bo nasingwi ma tongkha, ma habya wngwi oro line rwui ma tongjago kha tei ko. Hinkhe tabuk hinkhe chwng bisingo ma hapkha, hinkhe naidi obo khe first gate. Hinkhe belai kheno naithokjak sukha ang oro, hinkhe chwrairokni bagwi hinkhe onekno kirima sisa. Hinkhe tangwi hinkhe oro background music bo rwi tongo, burasa rokni mwnwimani. Hinkhe mami mami hinwi sai tongo ta, jemon kirima sisa voice rwjak ta. Hinkhe onekno tongthotok, mane chwng to kiriya hai ba, ang chwng khe aram se nangjago atwi rok khwnawi. Belai kheno naithok sukha o jaga. Borok bangkha oro. Hinkhe chwng Hoda Chomni, Mandai Chomni, College Chomni o je Durga Puja kaimani nai phaimani kaisa phano aswk naithok nukya kho ta ang. O jagani mwtai hinkhe onek onek naithokjak sukha ang. Mukti ni no ri rok khaijak hinkhe o taknai rok pura kwrwng wng sukha. Naithokmani naidi o jaga. Tabuk hinkhe chwng o jagani mwtai rok khulum bai phataro thangwi tongo. Kisa chajaknai manwi rok tang chajak hwnwi nai nai mani. Tin manwi tamo. Kwtal khongnai chulbuli sa pani puri. Chai tongo manjakha. Hinkhe chwng o dogan hinkhe chamung chana bagwi phailaimani hinkhe mayo bo khuisukha beremang beremang himang himang hinkhe bo aro kisa chanani hinwi phailaima ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng oro phai achuk phaikha. Hinkhe tabuk phano sokpai kho chini chamung order khaimani, hinkhe swnamwi tongna kutung kutung swnammani, hinkhe bo borok bo kisa lero he deba, abagwi chwng kisa naisingma tongo ta. Hinkhe chwng je order khaimani chamung o bo sokpaikha, hinkhe ba tabuk hinkhe chalaina nai tonglaikha ta, yang kaisa plate o no kwnwi khe ri rwphaikha je rwphainai bo. Hinkhe chwng chicken roll rok chabai teisa pani puri chanani hinwi phailaikha, yang chulburi hinkhe pani puri ni bagwi kobor belai kheno bo thokjago pani puri hinkhe. Hinkhe chwng pani puri to chai pai kha, naidi pani puri chai pai bukhuk yokjak bai mani marong se kok kwnwi rok mwktwi se koktwi koktwi wng tongbai suo pani puri je moso yokmani ang sudu se chai manliya. Hinkhe tabuk hinkhe chwng nogo thangnani bagwi tom tom kalaikha, jerainani simi tai himwi manliya hinwi. Gari loi jam silongo. Chulbuli dahane bwskango aswkjak chakma bai hinwi. Motu, Motu, Patlu. Chwng jeraina College Chomni ponjito khuruk phaikha tak phano o jaga o borok kom ya kho o mayung. Tamswk borok nogo thangna sibai de do hwnwi bachajak tongkha. Chwng Daga sopa. Ayu. Oro hamna bagwi sana hani. Aya, boy. Bwlwi swnai biyang twi jana habrwna pha bagwi twi phaikha. Hinkhe chulbuli swnai biyang twi jana habrwi rwkha, tangwi hinkhe chwng doi ma habiyang tongmani aro line romwi ma tongmani hinkhe biyang jani shortcut lama twi chwngno tubui. Bini sinijak borok tongo hinkhe ba sinijak borok bai kok saui ma hapkha ta je second gate tongmani ang nokno phunukjak abo video o nai naidi. Hinkhe chwng bising to hap paikha hai de ba tabuk hinkhe nasingwi tongo ta buphuru oro show phunukna hinwi joto nasinglaijak. চক্র দিয়ে 51 খণ্ডে বিভক্ত। ওরে মহিষাসুর, সৃষ্টির নিয়ম। অসুর তাণ্ডবে দিশেহারা তিন লোকে শান্তির Hinkhe chwng obo naina bagwi se aswk khe kosto kosto kolomtwi kolomtwi kogwi ma phailaio. Hinkhe norok bahai nangjakha jotono comment khai sanani ta pokdi. Ang kisa phano aram nangjakliya hai reba ang atrok bisi nainani interest kwrwi hai phano kisa aram nangna hinwi tongo ta abagwi nai phaina phaimani. Aroni Durga songni photo bwjak hai phano ang baksa mwtaini bumung si maya. Tangwi hinkhe ang agini simi no Mahabharat rok naiya bwla. Bwswk naisinani. M4 silai sile. M4. Bor thana. Sompapadi, Sompapadi. Wow. Naithoka. Comment khai sabi. Nang bagwi gift rinai. Naithoka sake. O amlai no nugwi khaktwi soroi tong sio, a bagwi paina bagwi ma phaikha. Hinkhe onek no dam kwlai khe bo phalwi tongo, hinkhe bo pai tlang sino hinwi. Hinkhe yang chul bwrwi khe churi paina hinwi kabwi tongo chwrai rok, haikhe o churi chikon sasano maya hinwi se. Mama bai paitukha amlai kodo kodo Japani. Sabo rang nokni simi rang kwlaijak mano hinwi aswk phai. Thabur simi nai go. Thabur simi nai kha lama mai nai him ga mai ya. Ta phaibar bo lama nai hai kya ta ke suk ya suk si. Rang na kwlaijak mano huma. Ya i. Nang buda. Sabo, sabo man tong nani, sabo ri tong na buini bwswk kwbangma mokol lai tong. Hinkhe tabuk hinkhe chwng mela rok berai bai nogo thangwi tongo. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno. Next vlog tei nukman phinai and like share comment khaina tapak jotono no. Bye. Tada.